Gabinete Vise-Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku liuhusi Unidade Estratéjika ba Asuntu Ekonómiku hala'o programa divulgasaun informasaun nasionál kona-ba Timor-Leste nia komitmentu nu'udar membru plenu Organizasaun Mundiál Komérsiu, OMK, ba entidade hotu iha suku Ainaro, munisípiu Ainaro. Ekipa téknika OMK MKE, Joanita John dehan, Timor-Leste sai membru Organizasaun Mundiál Komérsiu iha fulan Fevereiru tinan 2024, iha Abu Dhabi, liuhusi enkontru ministeriál ba dala 13 ba OMK, iha nasaun 166, tanba nasaun barak mak sei iha prosesu atu sai membru OMK. Ho ita-ninia nasaun ne'ebé mak ki'ik, maibé ita-nia prosesu barak liu. Ne'e tanba mós ita-ninia parseiru ba negósiu ne'e mós uitoan. Hanesan nasaun boot sira-ne'e, ema nia parseiru ba negósiu barak. I nia benefísiu saida? Benefísiu primeiru mak ita-nia asesu ba merkadu globál. Oh, betul. Merkadu globál, hanesan husi nasaun 166, inklui Timor-Leste, ita-nia merkadu 165. Merkadu globál. Ne'e ita bele asesu. Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro, Manuela Georgina Carmo Bucar Corte-Real, reforsa, autoridade sira presiza hatene desizaun governu ne'ebé hola parte iha organizasaun internasionál sira. Ita tenke hatene desizaun governu nian atu hola parte iha organizasaun internasionál sira-ne'e. I saida maka ita tenke halo. Kuandu governu nia desizaun ita hola parte ona iha organizasaun ida, responsabilidade ne'e mós tenke fó fali mai ita hanesan populasaun ou komunidade, nasaun ida, saida mak ita tenke halo para i depois ita-nia partisipasaun iha organizasaun sira-ne'e bele fó benefísiu mai ita. Fó hanoin fali katak atividade divulgasaun nasionál kona-ba Timor-Leste nian pós adezaun ba OMK ne'e hala'o ona iha munisípiu Covalima iha loron 7 fulan Jullu tinan ne'e. Tuir planu hafoin finaliza iha munisípiu Ainaro, ekipa tékniku OMK MKE kontinua hala'o atividade divulgasaun iha munisípiu Manufahi.